maiv hlo hiaangv. Geux gorqv diuc gong mbaeqv ei ganh tổ chức geux diuc phong trào mingh geux gorqv diuc sic dauh tuix ndo gan jienv yie deic-bung hngongx gorngv mingh doix jienv gong zoux, goiv wienc gorqv diuc leiz zingh saeng eix dorh gorn gorqv diuc gong sic zoux gong. Bouh hlaang duqv jienv luongc maaih duqv gitv biouv gorqv diuc gong sic naaic mbaeqv yietc yiem diuc nyinc nyouz biuv jienv henv, yiem diuc gong hoc doqc zoux ganh baeqv nyuoz gorqv cấp ủy đảng chính quyền yiem Yên Bình huyện, yietc norm dorngx sienv mingh guiex naaic mbaeqv haaix dauh mbuox duqv diuc gong laanh gapv jienv mingh bieqc tengx Yên Bình huyện ei duqv gorqv diuc gong sic bungx hngongx yiem hnyuoz ziangh nyiemc gih. Daaih yiem diuc phong trào naaic hoc doqc zoux ganh baeqv haaix mbaeqv tuov tamv norm hmengc dauh yiem hnyuoz diuc gong hoc doqc zoux nyanc teix liepc nungc tun siang, bouh hlaang duqv yie chỉ số hồng phúc deic mienh maanh. Gorqv diuc jauv zuangx biangh gormx liuz gorqv laangz deic mbaeqv benx diuc guenx geux muoz-doic mienh maanh yiem hnyuoz thun Đồng Tâm Phú Thịnh siex Yên Bình huyện. Kuv njuonc njuonc yietc tuonh ndemc gorqv laanh hội viên chi hội nyiuz mienh yiem hnyuoz thun Đồng Tâm tuotv jauv liouc puotv ndau fiouv nzengc jauv hen zaqv miev geux fiouv biangh. Mbaeqv yietc norm đơn vị maaih mengh dauh yiem diuc gong teix liepc chỉ số hồng phúc, chi hội nyiuz mienh yiem hnyuoz thun Đồng Tâm Phú Thịnh siex heuc hội viên faanx hiaangx hnyangx thun bouh hlaang nyuonh siou, siou wuonv deic-bung geux ei ganh gorqv phong trào văn hóa văn nghệ. Taux ih zanc 100-300 huov gia đình hội viên nyiuz mienh mbuoqc gia đình văn hóa, 93% gia đình hội viên mbuoqc tiêu chí biaa maiv buo nzengc. Chi hội maaih 15 norm mou fangx zoux hnyangx thun henv bun nyuonh siou 100 taux 300 ziuc norm nyanc yietc hnyangx. Chi hội louc mbaeqv zoux ziangx gorqv norm mengh dauh duqv paaiv. Mbaeqv yietc yiem 40 domh zuangx maaih mengh dauh yiem diuc gong hoc doqc jauv zoux ganh hnyouv zoic doqc daav Hồ Chí Minh, Yên Bái saengv Zinh Tanx. Yiem nzunc mbenc leiz 65 hnyangx Bác Hồ taux mangc Yên Bái. Dưới cái sự lãnh đạo của Đảng ủy, sự phối hợp chặt chẽ. Geux mbaeqv Đảng ủy dorh gorn puix gitv longx geux gorqv domh zuangx, ủy ban mienh maanh, chi hội haaix mbaeqv ei ganh longx tamv diuc chỉ tiêu, hnangv mbaeqv zuangx biangh jauv hen, geux buov nquang ndienc yiem jauv hen. Mou fangx naaiv duqv chi hội gorqv laanh dorc nziex tangh laangh bun tuotv siou wuonv louc zoux. Đảng ủy chính quyền paaiv bun hội nyiuz mienh siex dorh gorn teix liepc koi guangv gorqv norm mou fangx maaih mengh dauh. Yie mbaeqv mengh dauh nquang maeng nzengc nzueic geux mou fangx gia đình hồng phúc. Mbaeqv đơn vị dorh gorn ei ganh gorqv diuc sic dauh chính trị yiem deic-bung, phòng giáo doqc jaa njaaux buic Yên Bình huyện haaix dengv betv diuc gong hoc doqc jauv zoux ganh hnyouv zoic doqc daav Hồ Chí Minh, maaih tiuv siang nzuonx gorqv diuc hnyouv zoic doqc daav, bouh hlaang hnyouv zoic chuyên môn bun gorqv laanh cán bộ fin-saeng nhân viên. Hnyangx doqc sou 2022, 2023, yiem nzunc saaix horqc saeng doqc sou nanh gapv saengv, Yên Bình huyện maaih 41 laanh duqv giải, yiem naaic maaih yietc giải da'yietv, luoqc giải da'nyeic, jaa 15 giải da'faam. Huyện haaix mbuoqc juonh jaiv maengc nzaangc da'nyeic ndoqc, phổ cập njaaux doqc fiuv horqc da'faam ndoqc, phổ cập njaaux doqc zong horqc cơ sở da'nyeic ndoqc, jaa phổ cập njaaux doqc mầm non 5 hnyangx, nzaeng 55, nzaeng 56 norm horqc dorngc mbuoqc juonh guoqv jaa. Các đơn vị nhà trường cũng đã hưởng ứng tham gia nhiều các hoạt động phong trào. Gorqv norm đơn vị horqc dorngc haaix houc yongv ei ganh tamv diuc gong zoux phong trào teix liepc hnangv mbaeqv teix liepc horqc dorngc hungh fuqv, teix liepc horqc dorngc mbuoqc juonh guoqv jaa, mbenc gaax gorqv diuc qangx liouh ei ganh bieqc hnyangx doqc sou 2023, 2024. Gorqv norm đơn vị horqc dorngc koi tuotv longx. Guiex gorqv diuc gong zoux naaic mbaeqv tamv norm horqc dorngc yiem diuc gong zoux longx mbenc leiz hmz 65 hnyangx Bác Hồ taux mangc Yên Bái. Tamv fin-saeng haaix maaih gorqv diuc gong zoux nquang douc, tamv norm horqc dorngc maaih gorqv diuc gong zoux houc yongv mbenc leiz 65 hnyangx Bác Hồ taux mangc Yên Bái. Laaix mbaeqv yiem nyuoz sở dongh hnangv mbaeqv ủy ban mienh maanh huyện yiem ziangh hoc guiex zoux duqv. Mbaeqv zoux gorn yiem cơ quan truyền thông dongh hnangv mbaeqv borng sic bun ủy ban mienh maanh huyện nzuonx diuc sic koi tuotv văn hóa thể thao youh nziaaux. Ziangh hoc guiex trung tâm truyền thông jaa văn hóa Yên Bình huyện haaix dengv betv diuc gong truyền thông hmien fangx deic-bung laanh mienh Yên Bái taux geux kaeqv mienh yiem go fatv. Tamv zangx sic hlo yietv mbaeqv gorqv zangx sic tong fienx youh nziaaux leiz wuic loz zunh hnangv mbaeqv leiz wuic biouv gomh ndaic mingh, leiz wuic hnangv mingh nzangv yiem wuom tongx takv mbaa, leiz wuic longc dongh haaix duqv trung tâm truyền thông yiem nyuoz huyện tong fienx taux geux báo Yên Bái, đài phát thanh truyền hình Yên Bái, tamv diuc tong fienx teix liepc duqv 215 chuyên mục caaix daav ndouv zoux ganh baeqv phát sóng phát thanh yiem nyuoz huyện. Trung tâm tổng bét liouh hnamv ziangh hoc liouh giải biux gorngv nzunc linh huan phát sinh zunc fangx Yên Bái, gorngv nzunc saaix nzunc zunc mbuox wiangh douc nzuonx tác phẩm báo chí hoc doqc jauv zoux gan baeqv, geux hnamv saaix linh huan sic dauh laaix ngaengc hnoi tuotv. Ih hnyangx linh daamc chi bộ thông tin truyền thông văn hóa Yên Bình huyện duqv camv bouc zoux ziangx gorngv diuc gong sic duqv paaiv. Cán bộ đảng viên ở từng bộ phận Gorngv laanh cán bộ đảng viên yiem gorngv bộ phận yiem naaiv bouc hnangv hnyouv zoih geux trách nhiệm ei gan longx sic dauh truyền thông, maaih sing baeqv truyền thông nzuonx teix liepc nongc thun siang, phản hnyangx youh nziaauc, jauv thông phiên phản hnyangx youh nziaauc truyền thông gorngv wienc số, wienc naaic gapv buonc zoux tengx bun gorngv laanh cán bộ đảng viên gorngv yiemc mienh maanh daav ndouv gapv buonc juangc geux đảng bộ huyện ei gan longx gorngv diuc sic dauh duqv paaiv. Zinh hnyangx fai naaiv Yên Bình huyện haac guiex piatv gorngv diuc kouv phản hnyangx hnyangx thun yietc mbaeqv baeqv yiem diuc gong youh nziaauc jauv teix liepc nongc thun siang. Gorngv norm mengh dauh mbuoqc duqv naaic, naaic mbaeqv maaih fatv 400 norm mouv fangx maaih mengh dauh yiem diuc gong hoc doqc jauv zoux gan baeqv yiem yietc zungv liuz gorngv diuc gong zoux. Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh thì chúng tôi đã tiếp tục là quán triệt, triển khai sâu rộng. Hoc doqc jauv zoux gan hnyouv zoih doqc daav Hồ Chí Minh, yie mbuo daaih aengx zipv koi tuotv lo guangv taux cán bộ đảng viên jauv gorngv yiemc mienh maanh, aengx zipv ei gan longx diuc gong hoc doqc jauv zoux gan hnyouv zoih doqc daav Hồ Chí Minh. Truyền thông zunh mbuox koi guangv gorngv norm mouv fangx maaih mengh dauh, aengx zipv teix liepc jauv-geix paaiv gong sic dauh ting liouh tui zaah mangc. Koi guangv gorngv norm mouv fangx maaih mengh dauh yiem hoc doqc jauv zoux gan baeqv liouh koi guangv yiem domh zuangx yiem ziangh hoc taux. Hướng dẫn, đôn đốc, giúp đỡ. Gorngv norm mouv fangx maaih mengh dauh hoc doqc jauv zoux gan hnyouv zoih doqc daav Hồ Chí Minh luangh gunv hnoi duqv duqv koi guangv yiem nyuoz Yên Bình huyện, zoux benx gorngv laanh mienh dorh gorn yiem deix dauh wuonv, gapv buonc teix liepc tổ chức deix dauh đảng wuonv, dorh gorn ei gan longx gorngv diuc sic dauh chính trị yiem deic-bung, bouc hnangv seix zaangc jauv chỉ số hồng phúc bun mienh maanh yiem nyuoz huyện.